Bon dia. Espai 36, què desitgeu? Sí, tenim cita amb el Gir Management. Vale, ara vos op. Gràcies. Hola, management d'usina, UB. Gràcies. Aquesta no era Madrid. Jo què sé, què sé. Doncs per aquí. Hola. Hola. Primer, no? Sí. Ascensor pujant. Fa calor? Avui sí, molta. Primera planta. Pedro, sí. Sí, te entiendo. Sí, totalmente. Obrint portes. Adéu. Adéu. Que sepas que me lo pasé genial el otro día en tu fiesta en aquí. Sí. Perdona, es que nos interrumpen, ¿eh? Besitos a cada uno. ¡Hombre! Bien, señores. ¿Cómo estáis? A ver, ¿vosotros? ¿Cómo va fins ara? Això, perquè No tot el relaxat que estaríem. de manyances, no el vull cridar. Bueno, valdrà la pena. Sí. Directament, al grano. Secretari! Se tarda, per favor. Hòstia. Santa Maria. Escolta, m'encanta. Bueno, mostrarem unes fotos i volem que m'ho veieu què vols transmetre. Aneu passant. Cada qual mejor. ¿Qué tienen en común? No me llevar ¿Y bien? Música. Una banda de música. A lo grande. Res de bandetes. Banda de música. Queen, Beatles, Elton John. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing, we will rock you. We will rock you. No, que tenim un problema. Què passa? Ja no tenim músics. Ni un. Pues hauràs de cercar ajuda. Bé, podríem fer Un càsting. un càsting. Perfecte. Now on the day I was born, the nurses all
all gathered round, and they gazed in wide wonder at the joy they had found. Siguiente. Bad to the bone, bad to the bone, bad, bad, bad to the bone. I broke 1,000 hearts. El jorn del Judi. Buddy, you're an old man, cool man, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, your big disgrace. Somebody better put you back into your place. We will rock you. Següent. Següent. Pensant que això no passa mai. Mireu és ben cert, ja no cal d'assimilar. Res mai tornarà a ser com abans. Següent. Digues. Per favor, poden tornar a intentar. Endavant. Jo som pollencí. Jo som pollencí. Següent. Con te partirò, sono di per mani che io lo so, non esistono più, con te io li rivivrò, con Següent. te. Love of my life, you've hurt me. You've broken my heart, and now you leave me. Love of my life, can't you see? Bring Següent. Perdona? Chet. Pipicha. No consentiré! No consentiré! I bien? Ningú competent. Però si vali la pena. No, però si aquí molts consta ja han hagut gent a nivell de Roger Berenguer, cantant professional d'òpera, Mediocre. Núria Ilmés, No hi vols el que... Francina Velasco, No val la pena. i Sebastián Corral de Pollença, els nines, que ho feien tan bé. Aquest nin sí, però no se diu en l'esperit Jesús ja. Pues... tots sols. Ho he de fer tots sols. Tots sols? Tots sols. Tots sols, tots sols. Que perdona, diu. Marrón. Marron. Marronaco. Quin molt enfillat. Criden un tant i Manolo. Tenim salma, no? Feia. Bueno, Creo que ens sortiran. sí, jo crec que sí. Se ve que després que prendere un hot dog no mos trec que no Sí. pot confiar més, no? No, no menjo fe. No, no veig bé. Ja s'ho trobarà. Sí. Se van a cagar.
No entens res? Diumenge enviat... A la plaça de l'Ajuntament. L'Ajuntament? A la plaça de l'Ajuntament. Per fer dia. Puto bolo. Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, I need no sympathy, because I'm easy come, easy go. Què? Cèlia! Do you still dream about when we were young and the world was our playground to claim? Everything seemed like a new gift just waiting.